Информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Республикӕйы бӕрӕг кӕнынц коронавирусӕй рынчынты нымӕц фылдӕр кӕй кӕны. Ивгъуыд суткӕмӕ вирусы бӕрӕггӕнӕнтимӕ рынчындӕттӕм бахаудысты 8 адӕймаджы. Доны тынг раивӕлын байдала. Уӕд тӕссаг у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ма ныгъуылой тыххӕй. Мӕ сын бацамонӕм, сӕхи куыд хъӕуы дарын. Донуатты ӕдасдзинад сывӕллӕтты лагерь Урсдоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ сарӕзтой профилактикон мадзӕлттӕ. Сабитӕ сӕ рӕстӕг пайдаимӕ арвыстой. Ӕрӕмбырд кодтон цӕрӕнбонты ирон фысджыты тыххӕй цы ныффыстон, цы загътон, цы хъуыды кодтон, уыдон мыхуыры рацыдысты. Кары бӕрзӕндӕй Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры ацыд Дзасохты Музаферы чиныджы презентаци. Ӕвдыст дзы цӕуы фыссӕджы сфӕлдыстадон фӕндаг. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло райста бузныджы фыстӕджытӕ реактивон артиллерион дивизионы командыгӕнӕг дӕлбулкъон Валерий Каширинӕй ӕмӕ ӕфсӕддон хайады командыгӕнӕг булкъон Сергей Саладинӕй. Ӕххӕст кӕнынц хӕстон хӕслӕвӕрдтӕ Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты. Фыстӕджыты куыд нысангонд цӕуы, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ӕфсӕддонтӕ сӕ хӕстон хӕс реактивон дивизионы хыгъды стыр лӕгдзинад ӕмӕ кадимӕ ӕххӕст кӕнынц. Хицӕнӕй фӕнысан кодтой хистӕр лейтенант Станислав Давыдовы, кӕстӕр сержант Плиты Ацӕмӕзы, сержант Батыр Израовы. Ӕфсӕддонтӕ архайынц хъӕбатыр ӕмӕ ныфсджынӕй. Сӕ профессионалон архайды руаджы Уӕрӕсейы мотӕхсджытӕ бахъахъхъӕдтой ахсджиаг район. Станислав Давыдов украинаг ӕфсӕддонты ӕхстыты рӕстӕг радиостанцӕ райтыгъта. Йӕ удыл нӕ ауӕрдгӕйӕ дивизийы ӕмӕ командыгӕнӕн пунктимӕ бастдзинад банывыл кодта. Уыцы хъуыддаджы йӕм экипаж дӕр фӕкаст. Плиты Ацӕмӕз та знаджы ӕхстыты рӕстӕг равдыста командыгӕнӕджы иттӕг хорз миниуджытӕ. Ныппырх кодтой знаджы дыууӕ пункты ӕмӕ дыууӕ гаубицы. Батыр Израов ӕфсӕддонтӕ та ӕфсӕддонтимӕ скуынӕг кодтой знаджы дыууӕ пулеметы, рӕмудзӕн ӕрмӕджыты дыууӕ склады ӕмӕ бронетехникӕйы цалдӕр иуӕджы. Республикӕйы бюджетыл хӕстӕгдӕр ӕртӕ азмӕ дзырдтой ведомствоты хсӕн къамис ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта премьер Дзанайты Барис. Бюджеты проект афойнадыл бацӕттӕ кӕныны тыххӕй регионы экономикон райрӕзты министрад скодта сӕрмагонд инвестицион программӕ. Йӕ хыгъды ис 100 мадзалӕй фылдӕр. Бахастой йӕм ахсджиаг социалон мадзӕлттӕ. Хицауады сӕрдар куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй паддзахадон программӕты ӕххуысӕй цы мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц, уыдон уӕлдай ахсджиаг сты. Уыимӕ иумӕ, раздӕр цы объектты арӕзтад райдыдта, уыдон фӕуын ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы бадзырдтӕ сӕххӕст кӕнын. Ӕмбырды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хицауады сӕрдар экономикон райрӕзты министрадӕн бабар кодта проект республикӕйы финансты министрадмӕ бадӕттын. Представить проект республиканской адресной инвестиционной программы Министерства финансов нашей республики. Но проект должен быть взвешенный, полностью проанализированный, со всеми замечаниями, которые были сказаны сегодня здесь. Еще раз прошу взвесить все и представить соответствующие документы в Минфин нашей республики. Оперативно рассмотреть проект и дать ему очень серьезную глубокую оценку. Цӕрӕнуӕтты коммуналон къабазы арӕзтады ӕмӕ агропромышленнон комплексы инвестицион проектыл дзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды. Амыдта йӕ хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Экологический регион Алания компани аразы хъӕбӕрхауӕццӕгтыл бакусыны проект. Уый тыххӕй хъӕуы уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ. Быроныл кӕм бакусдзысты, ахӕм нырыккон полигон фӕзындзӕн горӕтгӕрон районы. Инвестициты фӕдыл советы ӕххуыс райсдзӕн хъӕууонхӕдзарадон кооперативы проект дӕр. Экономикон рӕзты министр Кучиты Зауыры ныхӕстӕм гӕсгӕ Бӕтӕхъойы хъӕу фӕзындзӕн егъау сӕнӕфсирдон, кӕндзысты дзы нартхор ӕмӕ мӕнӕуы куыст дӕр. Сӕн кӕнынӕн балхӕнын хъӕудзӕн кусӕнгарз. Куысты бынӕттӕ та дзы уыдзӕн дыууын адӕймагӕн. Ныхас ма кодтой ноджыдӕр иу проектыл бирӕуӕладзыгон хӕдзары арӕзтадыл Дзӕуджыхъӕуы. Йӕ фарсмӕ уыдзӕн коммерцион бӕстыхӕйттӕ, рӕвдауӕндон ӕмӕ скъола. Проект баххӕст кӕндзысты 2024 2035 азы онг. Сегодня республика у нас развивается по всем секторам. У нас есть положительная динамика работы совместной. У нас строятся современные комплексы, жилые застройки идут, масштабная реконструкция дорожного покрытия. И на самом деле сегодня это все радует глаз. Также создаются современные рабочие места, площадки достойные. Мы максимально поддерживаем всех инвесторов. Много раз говорим, что нужно создавать инвестиционные площадки, которые мы можем предлагать бизнесу, поэтому здесь и районы должны активно работать, и органы власти подключаться, максимально участвовать в федеральных программах, национальных проектах, чтобы все вопросы были решены. Республикӕйы бӕрӕг кӕнынц коронавирусӕй рынчынты нымӕц фылдӕр кӕй кӕны, уый. Знон вирусы бӕрӕггӕнӕнтимӕ рынчындӕттӕм бахаудысты аст адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй стационарты дзӕбӕх кӕнынц 49 адӕймаджы. Республикӕйы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ низӕй рынчынты нымӕц зӕрдӕхсаинаг нӕу. Ведомствойы иртӕстытӕм гӕсгӕ рабӕрӕг ис омикроны штамм. Парахатдӕр кӕны тагъддӕр. Специалисттӕ цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕнынц вакцинаци ӕмӕ ревакцинацийы ахсджиагдзинад. В связи со сложившейся ситуацией мы хотели бы рекомендовать это лицам пожилого возраста, людям с хроническими заболеваниями при посещении общественных мест использовать маску одноразовую, а также соблюдать дезинфекционный режим, ну, использовать средства для дезинфекции рук. И по возможности всем рекомендуем воздержаться от посещения мест массового скопления людей. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы кадетон кълӕстӕм исыны кампани. Ӕфсӕддон службӕ кӕй зӕрдӕмӕ цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕм сӕрды кӕроны онг ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты Алагиры фӕндзӕм скъолайы. Фӕндзӕм къласы кадетон къордтӕ фыццаг хатт ӕрӕмбырд кодтой афӕдз размӕ. Абон ахӕм гӕнӕн фӕзынд ноджыдӕр дыууыны фондз скъоладзауы ӕгас районӕй. Сӕ ахуырадмӕ сын ӕвӕрӕн хӕссынц республикӕйы ӕдасдзинады федералон службӕйы арӕнхъахъхъӕнӕн управленийы. Ныридӕгӕн бынӕттӕн сӕ фылдӕр бацахстой. Кадетон кълӕстӕм исынц Алагиры дыккӕгӕм скъолайы дӕр, ӕрмӕст ам та дӕсӕм къласмӕ. Уыдон сты Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитеты къордтӕ. В школе создана комиссия, куда надо представить свои документы, плюс ребенок должен быть здоров, он должен быть в состоянии сдать нормативы ГТО, хорошо учиться, и мы его с удовольствием примем в кадетский класс. Вот тесное сотрудничество именно с погранцами, как они сами себя называют, дает детям возможность окунуться вот в эту атмосферу. Они ездят и на пограничную заставу, они участвуют в различных смотрах, конкурсах, выставках, и они видят живую работу, чем непосредственно занимаются пограничники. Мӕскуыйы адӕмон хӕдзарады ӕнтыстыты равдысты райдыдта туристон форум «Путешествуй». Цӕудзӕн ӕртӕ боны дӕргъы. Архайы дзы Цӕгат Ирыстон дӕр. Ныридӕгӕн райтыгътой стендтӕ. Цӕгат Кавказы федералон зылды тыххӕй форумы уыцы иу рӕстӕг ис ӕртӕ сессийы. Ӕмӕ уый диссаг нӕу. Цӕгат Кавказ у мидӕггаг туризмы уарзондӕр бынӕттӕй иу. Фарон туристты нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр. Уазджытӕ фылдӕр кӕнынц Цӕгат Ирыстоны дӕр. Июлы республикӕмӕ ссыд фӕстаг ӕртӕ азимӕ баргӕйӕ ӕппӕтӕй фылдӕр туристтӕ. Нӕ делегаци бацӕттӕ кодта националон куклатӕ, уӕлӕдарӕс, кӕрдтӕ. Ӕрбацӕуджыты хорз фенынц ирон чъиритӕй. Ахуыр сӕ кӕнынц хонгӕ ӕмӕ симд кафын. Дарддӕр ныхас цӕудзӕн ахсджиаг хъуыддӕгтыл. Туризмы республикон комитет радзурдзӕн къабазы райрӕзты тыххӕй. Амалхъомады минӕвӕрттӕ та видеоӕрмӕджыты хуызы равдисдзысты сӕ фидӕнмӕ фӕндтӕ. Адӕмты хсӕн хӕлар ахастдзинӕдтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сфидар кӕнын. Ахӕм нысанимӕ цӕуы нациты хсӕн ӕмзӕрдӕдзинады проект «Маяки дружбы. Башни Кавказа. Россия сближает», зӕгъгӕ. Радон хатт райдыдта Дзӕуджыхъӕуы. Архайынц ӕгас бӕстӕйы студенттӕ. Фӕсивӕды фӕнды культурӕ ӕмӕ историйы цыртдзӕвӕнтӕ бахъахъхъӕнын. Уымӕй уӕлдай снысан кӕнынц экскурситӕ ӕмӕ дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Проект «Маяки дружбы» арӕзт у ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Нам нужна была цель, чтобы это было не просто так. И вот появилась такая формула, которая нам сейчас помогает. Помогать, познавать, рассказывать, дружить. В первой половине дня ребята, это важная часть проекта, своими руками делают какой-то труд, помогают. То есть мы работаем на башнях, но, естественно, не квалифицированно. Все помощь не квалифицирована. Убрать траву, отнести камни, там, поставить какие-то леса, убрать леса, вынести строительный мусор. То, чем мы можем помочь на самом деле, чтобы не навредить. Но это обязательно своими руками. Самое лучшее – это команда и весь процесс наш вот, деятельности на проекте. Мы все дружим, и это самое главное. То есть вот это объединение наших национальностей и дружба, она самое главное на проекте, это вот наш девиз. Сӕрдыгон ӕнтӕф бонты цӕрджытӕ фӕархайынц сӕхи донгӕрӕттӕм айсыныл. Ацы хъуыддаджы ахсджиаг у ӕдасдзинады домӕнтӕ ма рох кӕнын. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ лагерь Урсдоны сывӕллӕттӕн доны хи куыд дарын хъӕуы, уый амонынц, уыимӕ фыццаг ӕххуыс бакӕнын. Калоты Дзерассӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Также раскручивается и бросается в сторону утопающих. Бӕттӕны ӕлхынцъ адӕймаг хъуамӕ ӕрцахса, афтӕмӕй йын аныгъуылынӕй тас нал вӕййы. Былмӕ йӕ раласынц ӕмӕ йын фыццаг ӕххуыс бакӕнынц. Специалисттӕ сывӕллӕттӕн ӕвдисынц, адӕймаг ирвӕзын кӕнгӕйӕ ахсджиагдӕр цы у, уыдон. Ирвӕзынгӕнӕн дымст тымбылӕг, бӕттӕн ӕмӕ бӕлӕгъ. Алцӕмӕй дӕр сӕ хъӕуы зонын раст пайда кӕнын. Здесь на каждом огнетушителе есть маркировка, для чего его можно использовать. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ сывӕллӕттӕн амонынц, хи цӕугӕдӕтты куыд дарын хъӕуы, стӕй ма зынгсирвӕзты ныхмӕ домӕнтӕ дӕр. Арӕх фӕсивӕд сӕхи фӕнайынц арф бынӕтты, уыимӕ нӕ хистӕртӕй. Уымӕй уӕлдай ма тӕрккъӕвдаты фӕстӕ донӕмвӕзад схизы, фӕтыхджындӕр вӕййы йӕ цыд дӕр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм уавӕрты зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлдзӕн фӕлтӕрдджын адӕймаг дӕр. Тӕвд рӕстӕг у, ӕмӕ дзы сывӕллӕттӕ кӕм баулӕфой, иууылдӕр сӕхи доны былмӕ тырнынц, цӕмӕй сӕхи снайой. Ӕмӕ дзы бирӕтӕ ленк кӕнын нӕ зонынц, стихерн хохы дӕттӕ тынг тызмӕг вӕййын байдайынц ӕмӕ арӕх рацӕуын байдайы ӕмӕ дон раппары Серенгестӕ, цалдӕр ГЭС, Дзӕуджыхъӕуы ГЭС ӕмӕ Зӕрӕмӕджы ГЭС. Дон куы бирӕ свӕййын байдайы, уӕд раппарын байдайынц ӕмӕ доны тынг раивӕлын байдайы. Уӕд тӕссаг у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ма ныгъуылой тыххӕй. Мӕ сын бацамонӕм, сӕхи куыд хъӕуы дарын. Сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн лагерь Урсдоны ӕдӕппӕтӕй ис 338 сывӕллоны. Теоретикон ӕмӕ профилактикон ахуыртӕ ӕдзух цӕуынц алы ног къордимӕ дӕр. Часто мы выводим детей на пешие прогулки, в походы на недалекие речки. Здесь у нас красивая природа, поэтому детям очень нравится. И мы, когда хорошая погода, частенько выводим их на поляны и на речки. Конечно, им проводим беседы, предупреждаем их о правилах поведения на воде, на водоемах. Но такие мероприятия, конечно, необходимы очень. Они в игровой форме проходят, очень зрелищно, красиво. Детям тоже очень нравится. Уӕлдай дисы сывӕллӕттӕ ӕмӕ ма суанг сӕ хистӕрты дӕр бафтыдтой цымыдисаг ӕркастытӕ. Фӕсивӕд сӕ уӕлӕ абарстой зынгхуыссынгӕнӕджы сӕрмагонд уӕлӕдарӕс, базыдтой зынгхуыссынгӕнӕн гарз куыд кусы, медицинон ӕххуыс раст бакӕнын куыд хъӕуы. Ахӕм дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ фӕнд кӕнынц дарддӕр дӕр аразын. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Гугкаты Темболат йӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ инженер-электрик у, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ дизайнеры куыстмӕ хсайдта. Цалдӕр азы ӕндӕр горӕты фӕцард, фӕлӕ фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ ссыди. Йе сфӕлдыстады зынгӕ бынат ахсы националон темӕ. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг бӕтты адӕмы зондахаст хи культурӕ базонынмӕ кӕй тырны, уыимӕ. Дӕсныйы ӕрмадз федтам нӕхи цӕстӕй. Цӕсты чи нӕ ахады, ахӕм дзаумайы стыр нысаниуӕг фенын. Уый у курдиатджын дӕсныйы миниуӕг. Гугкаты Темболат скульптор, ювелир ӕмӕ нывгӕнӕг. Йӕ къухты згъӕрӕй конд хӕтӕлтӕ кӕнӕ ӕнӕхъӕугӕ згӕхӕйттӕ райсынц ӕнахуыр цымыдисаг формӕ. Цӕсты ахадынц, дисы фтауынц йӕ дизайнерон куыстытӕ. Идеи, они рождаются незаметно. Какой-то путь, какая-то работа внутренняя, работа с пространством. Живопись и иллюстрация – это все тоже увлекательно, но скульптура дает дополнительное измерение. То есть тут требуется дополнительно навыков, и результат бывает намного более интересным, полным. Сӕрмагонд ахуырад Темболатмӕ нӕй размӕ цӕуын ӕмӕ ног зонындзинӕдтӕ исынӕн ӕххуыс кӕны практикӕмӕ раздӕры фӕлтӕрддзинад. Иу скульптурӕ саразыныл ацӕуы цалдӕр мӕйы, ирд ӕмӕ ӕнахуыр. Йӕ куыстытӕ аив кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ. Адӕмы разӕнгард кӕнынц хуымӕтӕг нывтӕм ног цӕстӕнгасӕй бакӕсын. Ацы къабазы Темболат архайын райдыдта авд азы размӕ. Начал делать как эксперимент. То есть я решил освоить сварку, и чтобы плодом стала не груда искореженного металла, я решил, чтобы целью была какая-то скульптура металлическая, которой и стал конь. Саджы скульптурӕ ӕндон хӕтӕлтӕй. Уый дӕр у ӕрыгон мастеры куыст. Сӕвӕрдтой йӕ раст Терчы донвӕды астӕу. Ног арт-объекты арӕзтад у зӕрдӕмӕдзӕугӕ сфӕлдыстадон процесс. Фидӕны Темболаты фӕнды ӕндӕр ӕрмӕджытимӕ дӕр кусын, ахорӕнтӕ бафтаугӕйӕ. Есть желание сделать что-то из стекломатериала, то есть обтекаемые гладкие формы, цельный образ, который имел бы цвет. То есть до сих пор все это не имело цвета. Ну, как минимум, либо ржавое, либо покрашено там в какой-нибудь черный цвет, либо серебристый. А здесь мне уже интересно выйти за эти рамки и поработать цветом. Йӕ архайдмӕ йӕ разӕнгард кӕнынц Нарты кадджыты фӕлгонцтӕ. Ӕрӕджы уыд Сосланты Хагуры чиныджы презентаци. Рауагъта йӕ ӕмӕ нывтӕ чиныгмӕ бацӕттӕ кодта не рмӕджы хъайтар йӕхӕдӕг. Здесь речь идет о, о гордыне, о чувстве собственной важности, к каким оно может привести пагубным последствиям и кто мы есть в этом мире. Стыр скульптурӕтӕй зынаргъ ювелирон дзауматы онг. Йӕ коллекцийы ис ӕвзистӕй конд бирӕ дзауматӕ. Баиу кодтой нырыккон культурӕ традицион хӕйттимӕ. Зӕгъӕм, гыццыл гыркъойы бацыд стыр тулдз бӕлас. Кӕмӕндӕр ай уыдзӕн хиуылхӕцгӕйӕ ӕмӕ ӕфсармджын уӕвгӕйӕ хъӕздыг миддунейы хицау уӕвыны нысаниуӕг. Чидӕр та дзы уӕвгӕ дӕр ницы фендзӕн. Автор дӕтты адӕймагӕн йӕ зондахастмӕ гӕсгӕ йӕхицӕн ӕвзарыны фадат. Брытъиаты Феликс, Головаты Анна, Гаппаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕр ацыд Дзасохты Музаферы чиныджы презентаци. Йӕ сӕргонд кары бӕрзӕндӕй ӕвдыст дзы цӕуы Дзасохты Музаферӕн йе сфӕлдыстадон фӕндаг. Хаст ӕм ӕрцыд алы рӕстӕджыты ирон литературӕ куыд рӕзти, стӕй цавӕр зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлыд, уый. Уыцы хъуыддагмӕ авторы цӕстӕнгас ирдӕй зыны чиныджы. Фӕнысан кӕндзыстӕм, чиныг мыхуыры кӕй рацыд ӕхсӕнадон организаци Иудзинад-ы уӕнг Мӕрзойты Тамерланы руаджы. Кадджын мадзалы бацархайдтой Фысджыты цӕдис ӕмӕ нӕ республикӕйы мыхуыры уӕнгтӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ Иры Стыр Ныхасы минӕвӕрттӕ. Бафтаудзыстӕм ма ӕрӕджы авторӕн кӕй бантыст сывӕллӕттӕн чиныг рауадзын дӕр. Уый ахӕм чиныг у, ӕмӕ дзы аивадон уацмыстӕ нӕй, фӕлӕ ӕрӕмбырд кодтон цӕрӕнбонты ирон фысджыты тыххӕй цы ныффыстон, цы загътон, цы хъуыды кодтон, уыдон мыхуыры рацыдысты алы журналты, алы газетты, уыдон, стӕй мӕхи тыххӕй цы фӕфыстой, уыдон дӕр ӕрӕмбырд кодтон ӕмӕ дзы рауади ахӕм чиныг. Зӕгъын мӕ бон у афтӕ, фӕндид мӕ, чи йӕ бакӕса, уыдоны зӕрдӕмӕ фӕндаг ссарид уый. Ахӕм библиографион чингуытӕ тынг хъӕуынц, уӕлдайдӕр ахуыргӕнджыты, уӕлдайдӕр аспирантты, уӕлдайдӕр студентты, уымӕн ӕмӕ фыссӕгӕн йе сфӕлдыстад иу хъуыддаг у, фӕлӕ йын аргъгӕнджытӕ куы уа ӕмӕ фысджытӕ куы уа ӕмӕ хъуыдыгӕнджытӕ куы уа, литературӕиртасджытӕй дӕр, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕй дӕр, уӕд уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр хъуыддаг у. Ӕхсӕнад ӕмӕ литературӕ кӕрӕдзимӕ баст куыд сты, уый уыцы чиныджы тынг хорз зыны. Ӕмӕ ма нӕ равдысты кӕронбӕттӕн зӕрдӕ чи агайы, ахӕм видео Мӕздӕгӕй. Тӕвд боныхъӕдӕй тыхсынц канд адӕм нӕ, фӕлӕ цӕрӕгойтӕ дӕр. Адӕмон фронты минӕвӕрттӕ фервӕзын кодтой сырддон цъиу. Фырдойныйӕ базырджын маргъӕн йӕ бон азмӕлын дӕр нӕ уыд. Активисттӕ йын дон бануазын кодтой, ӕмӕ уый уайтагъд йӕхимӕ рцыд ӕмӕ атахт. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.